Saluton mi estas en mia laborĉambro kaj hodiaŭ okazas io nova nome che la temo de la hodiaŭa medito estas konsilita fare de la patrono kiu lastatempe eniris nian rondon de subtenantoj. Do estas du sugestoi pri unu temo facte, kiu estas la concordo. Do restu kun ni por la medito, char ĉi tiu medito estas aparte speciala. Kaj mi volas danki de nove nian patronon, kiu estas la skipo malantaŭ la interkultura novelo concurso. Do bonvolu resti gis la fino, por vidi la detalo in anta o la fino della medito mem. Dankon. Saluton carai kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Ci vespere ni kun meditu sur du el tiroi kiui concernas unu temon. La temon sugestis nia patrono la scipo malantau la intercultura novelo concurso. Chies detalo vi trovos iela fino. La unua el tiro venas e la parolado malferme della sessa congresso in Washingtono iaro 1910. Cae minun legas el pagio 395. En tia afero se gi per si mem montrigis vivi pova, concordo, estas la plei certa garantio, de senduba successo. Mal concordo signifas la morton. Tion comprenas tre bone niai samideanoi, cae tial ili cun indigno forpushas ciun, ciu volas delogi ilin de la comuna voio. La dua el tiro venas male el la oca congresso quio occasis du iaro in poste en 1912 cae mi legos el pagio 410. Antau ol mi formetas de mi cian officialan rolon en nia afero, mi ancorau la lastan foion admonas vin. Laboru ciam en plena unuezzo en ordo cae concordo ciuin dubain demandoin ciui concernas la tutan esperantan aferon cae ciui ne tuscias la personan liberezzon de ciu aparte esperantisto solvu ciam pace. Per regula interconsiligio de via egarraite electitae delegitoi cae per disciplina cedo de la malplimulto alla plimulto. Neniam permessu che en nia afero regu la principo ciu pli laute crias tiu estas prava. Do ni povas alfronti la temon pri concordo en esperantujo en multae manieroi. Unue mi volas comenzi la analison per la du el tiroi cae generale pri la Zamenhofa perspectivo. Shainas al mi che Zamenhof tre bone memoris la interlinguistica in milito in cui ec aperis cune cun la schismo, la defio de Ido, quiu forprenis grandan parton de la franclingva intellectularo esperanta. Pro tio, li volis substreci, laumi, la besonon de ordo kiel baso, grundo, sur quiu construi concordon. Cai, quio estas concordo, lauli? Do, shainas al mi che concordo estas la Zamenhof lia maniero interpreti democratian decidon. En quiu estas voc donado plimulto cae mal plimulto quiu discipline sin submetas post la decido. Tio memorigas al mi la referendumon en iaro 1894. Do, cion ni povas eltiri por ni mem nun tempuloi, dudec unu iarcentuloi, se vi volas.
shinas almike non tempe ni travivas gravan crison de democratio en la tuta mondo, char oni besonas rapidan solvon pro urgiai problemoi, penso pri la covima pandemio tut monda. Se tio estas tre risca afero, char se iu decidas per grava crio, se iu decidas criante pli forte o la liai, compreneble, tio post la fino della urgia momento igias dangera situazio. Cae facte mi pensas che ni ne vivas urgion plu. Ni vivas crison, cae criso estas el la helena lingvo trapasso el iu stato al iu nova stato. To ni estas giuste en la tunnelo, ni vidas la lumon ie la fino, sed ni ancora devas promeni por vidi la belan cielon. Do, ciù manco de concordo estis la causo, malanta o la relativa mal successo de Esperanto, mi ne havas respondon. Sed, vere, mi pensas che, malgrau la multae limoi ciuin ni spertas ciutage de democratio, ne estas alia voio. Cai per zorgai publicai politicoi, cae aparte lingvo politicoi, cae la bit technologiae opportunoi, oni povas malaltigi la nivelon de burocratio, char estas giuste burocratio, la cefa causo malanta o la tempo perdo, de la homoi enstultai tascoi, ciui estas tute evitindai, cae ec evitendai. Bone, mine scias, ciu citiu cun medito estas suffice orda cae concorda, bonvolu reagi. Temas pri speciala medito cae iomete experimenta. Ciu occase, mi dankas vin pro la instigo esplori nova in voioin cun por cun mediti. Intertempe mi salutas vin, ciel ciam, dankante vin pro la attento, cae gisante al morgau, per la cutima formulo, antauen sen fine.